Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Then we have other high risks races family oraruga mu family family eragwara pressure eh, history of pressure ebyo byona turabiconsideringa Okay. so pressure katugamba obubonero hatiya twaza aha bubonero pressure akabonero k'okubanza oraba orashaasha omutwe mpora light headache eh? kara karija kati karareeta nk'omu maisho karagyenda palpitation okatima kateera ore ngu gwateera munonga sometime gusiizinge warestinga guhuname watambura ninga wayirukaho kakye watamburaho kakye ore gwateera orashusha ngu n'engoma orashusha ngu gurenda kuguruka munda Okay. so we have blurred vision oreeba ebintu otabiweza oba orikuvuga nk'emotoka oshanga orikuteera owa piki oshanga orikutambura wenka orikuraba Mbwenu otandika kureeba ebiwazi. Exactly. Kwonka small Kakye eh, kakye. kakye kakye because pressure nyowe niwe Charity turagira pressure kwonka oragikwata n'omushaho routine checking kucekinga akacekinga pressure akareeba nk'oku eri kwonka nyowe niiwe turabaasa kuba tugiine kwonka otaraza aha check up torakimanya nikyo turagambira abantu ngu baze aha check up Yes. babacekinge pressure Imuka na omanye hati. ou ori gye omanye ou ori kubi wakyetegyereza Turebe kubimanya Because me and you. ebyatusigire. Exactly. So there is fatigue kuresha yoona otiine maani. Guma noruha. Wamara kurya toine maani. Ndenda ekyokunywa okinywa ohurira otiine amaani. Noza bleeding sometime. Sure. Because, because enyindo bwa vessels burarapucharinga. Noza bleeding Nibwo sometime. nibubaruka. Exactly. Ahabwa pressure eri ey'amaani eya ey'eshagama eyabuteera. So oshange sometime orikujwa omu nyindo kwonka otaramanya enshonga. Wakyetegyereza? Nkwine gye. So ebyo byona birabaho. So another factor uh, Pressure kuza ahaiguru, complications, pressure eine complications zaayo when you don't treat pressure that's why by the way nyine friend wangye akaba aine omukazi Kabale, omukazi akakozesa local herbs yaaza omu bishaka kandi bakaba baine sente, omukazi ninye by the way ninye nagi diagonizinge ninye naabandize kukwata egyo pressure naagira ngu kwonka mukazi we naamugambira health talks about diet n'eki naagira ngu kwonka pressure yaawe eri ahaiguru because ekaba eri 106. 106 that is stage 2 Manye 106 hari 100 Ai, nagira ngu at least you take the drugs tugume tucekinge omukazi tiyayanga Yaza omu ngu bishaka aa nyowe nyine by'ekinyankore. banywani bangye nyineyo ab'ebinyankore yatandika tiyarya omubazi yanywa ebishaka yanywa ebigirikani yanywa ebigirikani oramanya eby'eki- eby'ekinyankore ebishaka tigiine dose Kugira n'okunywa dose. akagirikani okairuka okakora ki okazengyerera okasiba otiine appetite y'okurya so one time what happened omukazi akaba arikuvuga emotoka yacollapsinga By the way akaba yagisiba ati just arikusiba mukasibiko yahura weena yashanyarara nenki yagisiba omukazi tararugireho Oh dear. bakamutwara omu igwariro due to stroke you know complication of pressure there is stroke one there are two types of stroke hariho hemorrhagic stroke eshagama eratambura ekishagama kigume kitambure nk'ekitumbwe mpaka kigyende nk'omu bwongo kisibe oshange otagamba Yes. then there is what we call hemorrhagic stroke hemorrhagic there are two type eh? hemorrhagic that one you bleed that is bleed omusi gwa bleeding gukarupturinga you die immediately Gubaruka, Eh. Thrombotic it is slowly you get all that sign otunge paralysis otatambura speech center oshange otaragamba baingi ba stroke ndagira bari aha charity tibaragamba oshange there are so many types orashanga hine owakaba amaguru goona n'emikono hine orakaba side emwe so kirarugiirira nk'oku yakuteera n'oku eraba eri ahaiguru wakyetegyereza Nkwine gye. stroke has stroke nimbi munonga ni complication wakyetegyereza complication ya Wotagira stroke gwize nooba ori Exactly. ahurira waateerwa complication amashanyarazi. ya stroke even oramara n'aha kitanda emyaka ebiri otaratambura baraku orapamira hamwe orasheeshera hamwe Tofiire tohuriire. Tohuriire toragamba sometime haine ou orashanga yateera partially side emwe yagamba by God's chance ondiijo oshange ataragamba so pressure is like that so bantu mwe nokwetantara pressure you go for check up ocekinge pressure oreebe stage pressure ahu yahika. Egyo ni complication Yeah, y'okubanza ezo ni nantagira com- gwize exactly. ekirikubaho. Yes. So we have heart attack. Omutima kuba guri aho okacollapsinga okareka kugamba. Nagwo nigura kandi mbwenu Yes. ahi gwaguma nigupikira nigupikira. Mm. Exactly. You have eye problem. Aba pressure bamwe barateera batunge oshanga ahega beside emwe. Eh, akagu. Eh. Erisho riri kuriya omunwa guri gutyo because of the nerves. Wakyetegyereza? Eta balance. Tekitambura gye. Yes, that is eye problem. Ashonga nka oine sweets rimwe rirareeba erindi riraranza kuriya. Yes. So all those are complication. We have changes in memory. Omuntu wamubuuza ngu orikuza hi ngu ndikuza Kabale obwe arikuza Mbarara. Apa. Omubuuza ngu esente woziine oshanga aine ecumu zonka omushaho akironda ekiburi. Yaaza kushanga ashanga kiri omu saati. N'ogwigi gw'enju yaarucwire n'enkufuru yaagicwa. Eh? Dementia, senile dementia. Dementia Dementia loss of memory kwebwa. Waraba hanu Charity wagira ngu ori noha ngu ari noha ngu ni Herbert. Ni Dr. Herbert noha ngu tinkyaijuka haza. So all those are complication of hypertension. Yes. Wakyetegyereza. So Nkwine hypertension n'endwara mbi nyowe niiwe orabaasa kugigira. Tiharimu ebyokurya ebyakubaasa kuturwaza egyo high blood pressure? Ebyokurya? Yeah of course about diet that's why we say ebyokurya okusiika ebyo binyama ebyo red meat we need to avoid that red meat kuhika oraruga aha butcher okahika orataaha enyama ngu mutandike murye it is very bad so that's why nikyo orareeba pressure yayeyongiire kwonka yeturagaho kwonka hati eating habits abantu kurya bakahindura because abantu barenda ebisiikire abantu tibakirya ebihimba kukwata ekihimba akakwata ekitakuri akakwata hare akatayo akarya obushera buri muntu weena arenda akasiikire so that's why za pressure diabetes hypertension byona byeyongiire wakyetegyereza so we need to eat foods which are low fatty foods ebishwiga ebidodo amaizi ebihimba amoozi enyama otagisiika hariho abantu Charity oramanya ngu hariho omuntu orabaasa kumara takamara wiiki atarya empunu emirundi eshatu P1G buri outing naba nka omu wiiki naazayo emirundi eshatu ninga ena so that means that that's the meal ya daily and they are saying Aho naagiita aha kishaju naagiita aha Exactly. kishaju naagira mm. Haine omuntu oramanya ngu haine omuntu orara otasinzire buri izooba ara happening Eh, so all those are calories Okay. ago n'amaagwa egyo n'ebishaju ebi orikwongyeraho pooka n'ebishaju haine omuntu So otaramara tukarye kwonka tukabariira. Exactly. Just small in grams. Wakyetegyereza once in a Yes. while. Omuntu araza aha mahuri agire ngu bamusiikire amahuri ngu bamusiikire amahuri ikumi. For what? Edebe manya egyo. Omubiri wagwita. Eh? Ego. Because they are saying the diet was a dietary aba baegye nutrition they say that just amahuri ana omu week they are enough. Kwonka iwe orenda ngu warya aha kiibo omuhuri yagateekirwe empogoro ogarye ogamaremu. So you are toxifying oraba orikushiisha omubiri. Okay. Hati ndiho nindeeba omuntu yaheza kurwara shukaari ebirikuhinduka pressure Yes, yes. yes. Ebirikuhinduka omu miturire ye Yes. bishemereire kuba biri biiha? Yes. So omuntu yaheza kugwara pressure or hypertension. Yes. So you need to have diet discipline that is number one. Diet discipline n'ebyokurya. Ebyokurya ebi turakugambira nibyo oshemereire kuba orakozesa. Eshwiga, ebidodo, entakara, ebisasayizi, okyendeze size, okyendeze amago, okyendeze kureesa, ebyo byona you do exercise regularly. Wakyetegyereza? Even we talk about diet. Wakyetegyereza? Yes. Then another thing, you need to take your drugs. Whenever we tell you, oije tukupime pressure. You are supposed to be disciplined and calm. Tukupime pressure, turebe nk'oku eri. Twashanga eri ahaiguru twongyere omubazi. Twashanga eri ahansi tukyendeze omubazi. So omuntu wa pressure Eh, yamukwasire. nyine kuguma niinyija Yes, nkaguma like check ninkyebeza. up. So omuntu wa pressure yamukwasire it is very hard to go. So you always come, we give you drugs. Oraba waba client waitu permanently manya. Twongyezeho tukyendeeze. Twongyezeho tukyendeeze. Then when you have Kugira good otuure amagara discipline, maraingwa. when you have good discipline y'emibazi, orashanga emibazi wagiguma okwo ngu otatuga complication. Kwonka eky'okugira ngu oreke omubazi, we don't allow that. N'oriyo nooshusha oti ningira kimwe amagara gaawe. Exactly. Unless ori omu pre-hypertension eri orikutandika, niho turakubalansingira twaba otaragwetenga tituragukuha. Yego. Kwonka waaba wagutandikire, it is very hard kyarikye kureka omubazi. Wakyetegyereza? So pressure ekyegumire hypertension, itwe abashaho nitwe turabalansinga emibazi. Yaaza ahaiguru turongyeze, yaashuuma tushuunye, yaaza ahansi tugurike, tubanze tuteho amaizi gaitu tugibalansinge n'enki n'enki because ey'ahansi it is the worst. Yes. Tina nakugambiire. No, nakimanya. So turakubalansinga tugurisustaininge Tushe tuginormalizinge tukuhe emibazi. Omu kyaro omuntu yareeba omuntu yakaba ninga yagira akazengyera n'enki ngu yagwara pressure y'ahaiguru agiraga ey'ahaiguru haza ey'ahansi niyo eriita speed. Oramanya omu kyaro ngu abantu bafire ahabwa hypotension Yes. ey'ahansi. Baraza ngu yazengyera omutima gwanga kuteera ngu yaitwa pressure obwo eyamwitsire n'ey'ahansi. So hypotension ey'ahansi is the worst than hypertension. So So that's nobaasa kuba why ori aha mibazi egi Yes. eya It goes- hypertension ey'ahaiguru it goes down. hati eshuuma eze Exactly. kuriya omu Very good. Ez'omu hypertension and you die. So mbwenu okupima n'okwa butoosha. So n'okwa butoosha. Hoona shi eirwariro ka naruha amazima omu omurengye Ah, you kagwaza ku. can't, you can't manya Kikabaho omu kampeereza oku naakubaasa It's kukyekorera omu okay. ka. It's okay we do because when we have stabilized when we are control the pressure of course Mwagita aha we can, rurengo oruringaniire. yes turakuha time one month you come back oba 2 months kwonka turakugira ngu in case of any problem wagira akazengyerera okahurira otahweza gye okahurira omutima gwatera munonga you come back oije for review because iwe oraba otarekyemariirira wakyetegyereza kwonka titukagira ngu ogumireho kimwe forever we can't because you have a heart. You have stress, you have other associated factor like this economy of these days. Oine stress, watongana n'omukazi, toine sente loan. So that stress. So hati doctor nomanyisa nanahikire aha stage 2 egyo eya kikumi nkaga ahari kikumi. Yes. Tinkakozesa ezi home remedies egye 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 ekakira ebi wagamba ebya exercise nkarya ebidodododo Yes. nkagira ki mutantiire aha mibazi n'ekyiteeka. Yeah, it's okay. We recommend home remedies, we recommend. But that is supplementary. Isn't it? But you need to take our drug. Wakyetegyereza? Because by the way twayebwe normal hypertension twayebwe investigation. So investigation kuchebera omuntu wa pressure it depends from the history because twa tukuchebera omuntu wa pressure turabanza tubuze history ezo zona. Family hariyo pressure nenki. So 90% it is clinical features kuruga omuntu nkoku arapresenting then ebindi gije bwanyuma because in pressure even we do x-ray kureba omutima nkoku guri ngahi barazimba omutima. Yes, enlargement of the heart, cardiomegaly, eh oshanga omutima gurimu ebifumuka. We do ECG, electrocardiogram, kureba amashanyarazi omutima garatambura gata, omutima amashanyarazi garatambura gye, guratera gye, rate, rhythm, egyo byona biri omu cardio, ECG, electrocardiogram. Wakyetegyereza? We check kidney, the urine, kureba urine erijamu Oreeba ensigo, erijamu oreeba enkari, protein, oreeba ku eriyo neijamu erijamu protein hine ebirisa egyo. ebindi ebirijamu. So we do all that investigation. Wakyereba? Hati nariyo nindeeba kakye k'aha muheru, nariyo nindeeba abakyara benda twaba tugiire kukyebeza obwire obwingi nibatukyebera egyo blood pressure. Okwo nookwatayo nibaba nibatukyeberera ki? Kunkugira ndakimanyisa ngu narwara omutima. So very good. Twakebweyo by the way. We have condition in complication ninga ebi akabi ka pressure. We have preeclampsia and eclampsia. Preeclampsia oragira pressure wagirenda. Eyije nayo oramanya ebintu byona biraruga wagirenda maburi kagwara kona kararuga. Nikije. Preeclampsia ogira uratandika signs watandika kugirenda. Eclampsia it is emergency if notakazire barakushemeza n'okushemeza baranga omwana ari fit arabasa kurugamu bamute mu incubator bamureberere. Wakyetegyereza? So that's why it is very important abakazi benda kubachebera pressure. So we are avoiding those things, preeclampsia, eclampsia. Preeclampsia, you die, it is emergency. N'omwana yatembeka zaiguru munonga tukarema kugicontrolling. Even we do cesarean section. Turakushemeza, reka kureesa, reka kunywa amagwa, kyendeza omwonyo, ebyokurya reka kwongyeramu omwonyo. It is not allowed that sodium, omwonyo guratabura omutima, guragukozesa kubi. Wakyetegyereza? Do exercise, eh? Do avoid stress, iyo stress, because you can get stroke ninga otunge shoka. So otunge life ebonire. Ahandi nashemererwa munonga, Sister Charity, habwa program ya pressure. It is a good program. So we are advising, please have discipline ninga mugire emicwe hakurya aho kurya. Charity tikurawe. Tyo wabari munonga okuguma niitwa bwa puroguramu egyo y'ebyamagara. Dr Herbert Beine HB okuruga ahari St Augustine Community Health Center aho omu rurembo rwambarira ahaifo aha ahari Ntare School opposite aho yatushomesa kurungi munonga. Kandi kakyako aku wahuriraho kangire ngu obundi hiine ekindi ekibuuzo eki waronda kubuuza, hika aha irwariro erikuri haihi bongere kukushobororera kandi ogyende okyebeze ninga shi ocheckinge up pressure yawe otakashanga obundi yakwogira omu ngaro. Webare munonga okugumaho kandi nyesiga ngu ekyo kyakuhwera. Nibanyeta Kyobutungi Charity, omuheereza wa puroguramu egi, kandi nikwe twahendera tuti tureeba n'omurundi ogurikukurataho. Mukama waitu arinde. Ebyamagara byambikukibwaho Kazire Health Products. Ebyamagara mbikukibwaho Kazire Health Products. Ninkwakira iwe munywani waitu omureebi wa TV West omwabazyo gw'erizooba ahabwa puroguramu ey'ebyamagara. Nka butoosha orw'okubanza shaaha ishatu n'ekicweka z'omwabazyo mpaka shaaha ina. Nibanyeta Kyobutungi Charity, omuheereza wa puroguramu egi. Omwabazyo ogu nituza kugamba aha ki barikweta hypertension ninga shi baingi eki murikweta nka pressure. Twine Dr Herbert Biine okuruga aha St Augustine Community Health Centre aho omu rurembo rwa Mbarara hariya opposite na Ntare. Niwe arije kuba natuganirira aha ndwara egi etukwatsire kingi. Abantu baingi bagirwaire, so twine obuvunanizibwa obwe okubaasa kumanya neruga hi neeza hi, nitugitwaza tuta, nitugicontrollinga tuta, wayenda ngu etakakukwata nogira ota. Tinkwenda kushiisha bwire onyikirize mwakiire nawe ayongyere kubeyanjurira na bwanyima tutandikire aho. Nashemererwa omumwazi ogu okugaruka aha, you see we are in a pre Christmas season so egi program eboniire munonga nikyo kyatumire ebyamagara twagira ngu tureete program ninga topic ekwasikine n'erya high blood pressure. Barabaasa kukyeta hypertension ninga high blood pressure. Omutima kuteerera ahaiguru ninga okagira pressure it is very common high blood pressure so nikyo kigambo kiri common. Okay. So high blood pressure egyo niyo topic yitu y'eizooba eri. Abantu baingi Charity bagwire pressure, high blood Kwonka pressure. butoosha dokita eshagama neetambura. Yes, Hati neetambura. kandi ningira ngu ekaaba eine amaani g'okutambura Yes, ekahika omu bicweka exactly, byona. exactly. Hati ahabw'enki nimuhika mugira ngu naagirwara? So high blood pressure, by the way Charity twineho condition ibiri. Twineho hypotension na Yes. high blood pressure. So high blood Wangi? pressure, twineho hypotension ey'ahansi, twineho pressure ey'ahansi. Hypotension. Eh, hypo. Okay. Then twineho hyper. So hyper n'ahaiguru, Okay. hypo n'ahansi. Okay. And indeed eriizooba turikugamba ari hypertension ey'ahaiguru kwonka ey'ahansi erita speed hypotension because Charity omuntu omutwe obwonko bwaburamu eshagama aho naaho orafa. Wakyetegyereza? So kugira ngu orware hypotension ez'ahansi n'obu ez'ahaiguru. Wakyetegyereza? Nkwine. Because hypertension nanka ni pressure eri ahaiguru you can survive oije tucekinge otunge obubonero tukuhe emibazi tujwe tustabilizinge ninga tugigaruze mu kitereko kyayo. So uh, e, e, definition ninga hypertension high blood pressure nk'oku baragidefininga uh, omusi eshagama eraba erashundika eshagama eraba omutima guraba gurashundika eshagama kwonka emisi etaragitwara ngu ehike omu bicweka byona nk'oku bireetenga. There is resistance. Wakyetegyereza? So haaheza kubaho resistance egyo, pressure ekore ki? Oshange pressure ninga omutima gwateerera ahaiguru, there is suffocation omutima tigwakora gye, eshagama teyatambura gye, pressure etembe. Okay. So egyo niyo cause. Naabanza naareeta definition ninga nk'oku barakyeta. So itwe abashaho twakupima, turapima pressure, twakupima, turakupima omurundi gw'okubanza. Ositami, Orateekwa kuba ositami. So after five we say that you relax. After 5 minutes we take it back. Tushube tupime omurundi gwa kabiri. So yatuha the normal pressure Charity niyo nantakagambire. Normal pressure ni 200 hari 8. So teshemereire kuba erarenga 200, teshemereire kuba pressure eine obubonero erateera mu miringo ebiri. So omutima guraba gurateera buri muntu oine omutima itwe nitwe turabimanya gye ahabw'okuba turataho ebihurikizo. So it is dab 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 gurateera ti ti gwegarukemu so nk'oku oraraba aragarukamu engoma wakyetegyereza tu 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 tigurateera beat emwe Yes. tu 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 so beat ezi ibiri hariho ei tureeta systolic egyo n'eyahaiguru beat y'okubanza systolic eshemereire kuba eri 200 Diastolic last beat eyahansi eshemereire kuba eri kinaana. So egyo niyo normal pressure. 200 hari zingahi? Ahari kinaana. Ahari kinaana. So barabara mu miringo ebiri. Hariho eyahansi n'eyahaiguru. So kurugiira beat ninga omutima nk'oku gurateera. So So eyahaiguru n'egyo 200 eyahansi ni Exact. kinaana. Very good. Maawe waaba omushaho hati. So Nkwine gye. First beat turagyeta systolic. Eyahansi tugyete diastolic. So niyo normal pressure. So kariya ka ti ti. Yes, ti ti. Ti eyabanza Eh, then ne- this, ne- kipimo eh, kya lub kikumi dub. abiri. Yes, niyo egyo. Okay. Wakyetegyereza? Even by the way na I like this automatic machine. Eragira ngu keep quiet and relax. Yo erikupima. Eragamba Eh, okagamba. nekugambira. So keep quiet and relax. Feel So at ease, normal yes. normal pressure ya Charity niyo egyo kuyeriza ogikwate. Zingahe? 28. Very good. That is the normal. Okay. So twije tuze ha pre pre hypertension karakatandika kuzamu kakye kakye ako mpaho karakora kariya 139 karahika ahari 309 ako n'akahaiguru systolic then eyahansi ekare ekore 89 warakarengamu. Aha doctor ndahikiriho aha. 309 wagihurira egyo 309. Karaba bihandiikire tinayabura. Yes, eh, 309 wakahurira so 200 309 hati twaketa ka pre katandika kuzamu then kuya 8 kuhisa 89 so ako pre hypertension so ako mpaho tituraha mubazi Okay. nkatandika. So we give it is just management about diet, exercise okore egyo tituraha mubazi. Turakugambira ebyokukora turakapima so twakapima after 5 minutes tushube tukupime. When you are sitting in one position we don't allow you to go titurakwikiriza kutambura. Okay. So tushube tukupime. Ahabw'okuba ogwo omutima nigubaasa Exactly, kuteera yes, yes. pressure yeyongyere Then kandi just eri normal. twashanga kari kazo katandika kuzamu we advise you musande kwijamu ebiro bishatu ninga bibiri. Tukashaba tukapima. Mureebe ka kari serious kakwenda kwogaho. Ka kari persistent eh, kataragaruka hansi so aho turakuha turakuha advice. Yes. Exercise, kyendeza diet, reka amagwa, reka kureesa, kora ebisasayizi, all those about diet discipline. Eh? Okay. Pre-hypertension. Yes. So ekintu kigumize bakyo stage one hati twaruga pre-hypertension twaza stage one manya stage one hati wakwatwa akamisho kakukwata so stage one 509 eraba eri 140 kwisa 509 wakyetegereza era yahika 308 puri 308 hari kwisa hari 89 so hati egyo yatandika stage one 400 hajya 509 ako n'akabiiti k'okubanza then akakabiri aku tweta diastolic 90 kwisa 99. Yasiisikara. So stage one hati waza mu stage manya hati wa graduating. Hati egyo ni pressure. Hati egyo ni pressure. So aho twakutandika akabazi aho akabazi twakatandika so turakutandikisa akabazi kwonka turakatandikisa n'akahansi two types na ninga emirundi ebiri then we advise you about the diet exercise body mass index kukyendeza emere because you know body mass index kupima omuntu barapima height bapime weight then babone kushara ekibaro tikugira ngu abaingi araza aha munzani yapima kiro ngu eh nyine kiro eh nasharukire who told you so itwe abashaho oine nkoku turabibara body mass index turakuha ekibaro tugire ngu ori omu normal normal range ori obesity ninga ori fat oriire ebishaju bingi oshemereire kubikyendeeza ori normal it's okay ori thin oshemereire kwongyeraho hariho nabakye abashemereire Kuba kwongyeraho natamu effort endiijo. yes Okay. so that is stage one then we go to stage two that is graduation now you are in a, you are in a, you are in university Nka graduation. So that is above 160 160 akabiti kokubanza that is systolic Ti. 160 hari 100 eyahansi eraba eri ahari 100 obwe twarebire ngu eri normal ni 200 hari 80. Hati ori omu 160 ahari Then, 100. exactly. Kunu warenzyamu 20 kuriya warenzyamu 40. Yes so that is what we call stage 2 wagihurira pressure Mpurire yagyenda buzima. So aho turaba turakuha emibazi yoona combined drugs turagikuha kwonka turakubuuza of course clinical history turatwara history tukuhe diet hariho n'emibazi ei bataraha mu pressure nk'aba asthma n'abaine heart problem pressure na heart problem they are different Hariho oraba ogwire omutima, hariho oine pressure. So hariho emibazi ei tutarabaha nka za anteno ezo za za beta blockers orashanga tutaraziha abaki ogwire omutima ninga oine asthma. Ahabw'okuba waaba omuha omubazi ara oramwongyera araremwa kwisa afe. So orikureeba that's why nikyo turagira abantu abo bashemereire kuba baraija omu bakugu. So Bakabakyebera byona. Exactly. So primary hypertension ekiragireeta primary hypertension anyway ekirareeta pressure it is not known high blood pressure but we have other associating factors O- obuhango okurya munonga okureesa aha okunywa amaagwa ebyo byona turabazibira wakyetegyereza then egyo ni primary ebi turateekateeka primary factors ebirareeta pressure then there is secondary causes egyo mpaho family bakaba bagiine Oine shukaari, oine high chances y'okugwara ki? Pressure. Oine omutima, Kurwara omutima. heart problem, oine chances y'okugwara ki? Y'okugwara Pressure. pressure. Kidney diseases, endwara z'ensigo, oine chances nyingi because ensigo eraba etarashohoza ahabw'okuba ensigo erashohoza urea, erashohoza omwonyo, eshuba ebarancing. Ensigo kyaba terakora ekintu kihango omu magara, so yo etabarancingire, etabarancingire that body. Body fluid, electrolytes, sodium what what pressure eratahamu. Yes. Wakyetegyereza? So ezo n'endwara zoona ezo ni secondary woine ebyo bigwara so pressure you are high chances y'okutunga pressure. Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products.